Synki, nie będę przedłużał, bo mi bateria zdycha w aparacie. Mam dla was taki mały konkurs związany z Heart of the Swarm. I oczywiście, żeby wygrać, musicie dać suba, zalajkować ten filmik i udostępnić znajomym. Nie, żartowałem, jeszcze mnie nie poperdolyło do samego końca. Wymyśliłem taką formę poetycką, także na Facebooku, tutaj wam się wyświetli adres, ale macie go też w opisie, macie mojego Facebooka i tam w odpowiedzi na post z tym filmem waszym zadaniem jest napisać jakiś wierszyk związany z grami. Tak sobie wymyśliłem. Także wypuśćcie, dajcie się ponieść wodzom fantazji waszej poetyckiej i generalnie twórzcie. Czas macie dzisiaj do godziny 24, czyli 00:00 w nocy, wtedy koniec konkursu i wtedy 10 najlepszych, jeżeli będzie więcej jak 10, bo jak będzie 10 to wszyscy, albo jak będzie 8 to też wszyscy dostaną, osób dostanie klucz do bety Hotsa. No, mam tych, nie asząc się, ale mam tych bet parę, także myślę, że dla każdego starczy. A no, myślę, że się kala. Po co wydawać pieniądze, jak można za darmo? Także bierzcie się do roboty, właźcie na Facebooka i twórzcie poezję. I to tyle ode mnie. Albo nie, jeszcze nie. Jako że mam tych kodów troszkę, tak parę ich mam, jak już widać, mógłbym je na kilogramy sprzedawać, a rozdaję je za darmo na live'ach, na Hitboxie, które ostatnio staram się robić przynajmniej nie jakoś długo, ale codziennie, chociaż jakąś godzinę czasu wygospodarować. Także śledźcie Facebooka, bo tam informuję o live'ach, śledźcie Hitboxa, link do Hitboxa macie na dole w opisie i cóż, tyle. Twórzcie.